Fire, verse 24. Siyophela verse 26. Hallelujah. Mina ngifuna nje amagama amabili phana, amagama okugqibela kwezivesi. Verse 24 igama lokugqibela. Bese verse 25 libe igama lokugqibela. Hallelujah. Ufumene lindo? Uthola iBhayibheli esiNgesi mo? Lento uyithatha nje kusasa, kama uyithatha? Oh, okay. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabheka jongo yami phone. Ngathi bene-screenshot lesi. Basi screenshot siye. Hallelujah. Sikona. Basi. Hallelujah. Amen. Yabona namhlanje mose kumthendeleko. Hallelujah. Amen. Ushubala kancinci before sesele ukuyibeleka. Hallelujah. Amen. Ela gama lokugqibela lithi ukundikhumbula, lithi nge-English uzolibhala apha. Lona lodwa nje elokugqibela ku-24 lokugqibela ku-25 lithi ukundikhumbula. Jesus. Yabona? 24 lokugqibela, 25 lokugqibela elagama. Leli ngesixhosa lithi ukundikhumbula. Amen. Amen. Cela ufunde ku-24 yedwa mambele. Wavuthela uye Amen. amadoda Ayikabile. Sekugqibeleni. Ngoba sekonde okokuqala. Wena ufunde izintoni-ke? Hayi nje kuba sekonde okokuqala. Sekugqibeleni. Ngoba sekorinte okokuqala chapter 11 verse 24. Yaza yakuba impulele, yaqhekeza yathi, thabathani nidle ngomzimba wami lo owaphulela nina, oku kwenzeleni ukundikhumbula. Amen. Amen. Verse 25 uthi kwana njalo yathabatha nayo indebe emva kokuba kudliwe, isithi le yindebe engumnqophiso omtsha osegazini lam, amaxesha onke esikuba niyisela, oku kwenzeleni ukundikhumbula. Verse 26 kuba ngamaxesha onke esikuba nisidla esi sonka niyisela loo ndebe, niyakwazisa ukufa kwenkosi ide ifike. Ngikulinda ukuvela mambele.